အိမ်သားများရှိပါသလား Hello, anybody home? Hello, anybody home? အိမ်သားများရှိပါသလား Hello, anybody home? Hello, anybody home? တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to see you. Nice to see you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to see you. Nice to see you. နေကောင်းရဲ့လား How are you doing? How are you doing? နေကောင်းရဲ့လား How are you doing? How are you doing? ကောင်းပါတယ် Quite well, thank you. Quite well, thank you. ကောင်းပါတယ် Quite well, thank you. Quite well, thank you. နေကောင်းရဲ့လား How are you getting on? How are you getting on? နေကောင်းရဲ့လား How are you getting on? How are you getting on? နေမကောင်းဘူး I'm not well. I'm not well. နေမကောင်းဘူး I'm not well. I'm not well. နေရထိုင်ရတာမကောင်းဘူး I feel uneasy. I feel uneasy. နေရထိုင်ရတာမကောင်းဘူး I feel uneasy. I feel uneasy. ခေါင်းကိုက်နေတယ် I've a headache. I've a headache. ခေါင်းကိုက်နေတယ် I've a headache. I've a headache. အစားအစာအရာရာအဆင်ပြေလား How's everything with you? How's everything with you? အစားအစာအရာရာအဆင်ပြေလား How's everything with you? How's everything with you? အစားအစာအရာရာအဆင်ပြေပါတယ် Everything's okay. Everything's okay. အစားအစာအရာရာအဆင်ပြေပါတယ် Everything's okay. Everything's okay. သူတို့ကရန်ကုန်ကလား Are they from Yangon? Are they from Yangon? သူတို့ကရန်ကုန်ကလား Are they from Yangon? Are they from Yangon? ဟုတ်ပါတယ် Yes, they are. Yes, they are. ဟုတ်ပါတယ် Yes, they are. Yes, they are. နင်အဆင်ပြေလား Are you okay? Are you okay? နင်အဆင်ပြေလား Are you okay? Are you okay? ဟုတ်အဆင်ပြေပါတယ် Yes, I'm okay. Yes, I'm okay. ဟုတ်အဆင်ပြေပါတယ် Yes, I'm okay. Yes, I'm okay. ခမရအကြောင်းသားလား Are you a student? Are you a student? ခမရအကြောင်းသားလား Are you a student? Are you a student? ဟုတ်ကျွန်တော်ကတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားပါ Yes, I'm a university student. Yes, I'm a university student. ဟုတ်ကျွန်တော်ကတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားပါ Yes, I'm a university student. Yes, I'm a university student. မင်းငါ့ကိုသိသလား Do you know me? Do you know me? မင်းငါ့ကိုသိသလား Do you know me? Do you know me? ငါမင်းကိုသိတယ် Yes, I do. Yes,
I do. ငါမင်းကိုသိတယ် Yes, I do. Yes, I do. မင်းမပြောစရာရှိလား Do you have something to say? Do you have something to say? မင်းမပြောစရာရှိလား Do you have something to say? Do you have something to say? မင်းတက်စီစီးလာခဲ့ရလား Did you take a taxi? Did you take a taxi? မင်းတက်စီစီးလာခဲ့ရလား Did you take a taxi? Did you take a taxi? တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်